Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay aprezenta kronolojia kona-ba deputadu sira han malu iha Parlamentu Nasionál, inklui Prezidente Parlamentu Nasionál nia viajen ba Mosambike iha tempu badak ba Xefe Estadu José Ramos Horta. Tersa-feira loraik semana ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha sorumutu ho Xefe Estadu ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál relata kona-ba ninia planu viajen ba nasaun Mosambike, inklui kronolojia ba diskute malu entre deputadu husi bankada Fretilin no CNRT ba Prezidente Horta, karik iha orientasaun ruma husi Xefe Estadu molok halo viajen. Esplika ba señór Prezidente tuir kronolojia iha Parlamentu. Segundu, ha'u foin atu sai ba Mosambike iha dia 18 ba Asembleia Parlamentár, ha'u mai husu se iha orientasaun ruma ou iha buat ruma ke tenke ami iha kontinuidade enkontrus ho paízes, parlamentus be APCTLT nian. Ou asuntu seluk tan ne'ebé tenke klarifika liga ho lejizlasaun, liga ho tratadus ne'ebé aprova iha Parlamentu durante loron hira ne'e antes de resesu nian. Dehan ha'u mai hato'o. Bolu naran autonomista, bolu naran milísias, ne'e kan ita-boot sira mak blow up, sira la uza mikrofone iha momentu ne'e. Ita-boot sira hatene liu tanba sá, loos ka lae? Ha'u esplika ba Prezidente tanba la iha, mas ita-boot sira, ita-boot sira mak hatún iha média. Portantu, Prezidente Parlamentu Nasionál Fernanda Lay rejeita informasaun husi média balu ne'ebé fó sai katak deputadu husi bankada Fretilin no CNRT diskute malu iha Parlamentu Nasionál tanba hasai liafuan autonomista no milísia ba malu. No Prezidente Parlamentu Nasionál Fernanda Lay konsidera ne'e informasaun falsa ne'ebé lansa husi jornalista sira, tanba altura ne'ebá deputadu sira-ne'e ko'alia la uza mikrofone. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.